Kolejne życzenia mają sens symboliczny. Skierowane są do tych wszystkich, którzy nie wiedzą. Którzy jak rośliny reagują na impulsy świata zewnętrznego, nie dbając, czy reakcje ich składające się w końcu na to, co nazywają życiem, tworzą jakikolwiek w miarę choćby sensowny porządek. Tym, którzy nie wiedzą, że jedni są bici, a inni biją. Że ktoś kłamie, chociaż występuje w telewizji. Że ktoś kradnie, choć daje im kartki. Tym, którzy nie wiedzą, że w ich imieniu handluje się bronią z kimś, kogo się następnie oskarża o politykę agresji. Że w ich miłującej pokój ojczyźnie szkoli się obce wojska za nienawistne dewizy. Tym, którzy nie wiedzą, co jedzą i na czym śpią. Kiedy po nich przyjdą, a kiedy o nich zapomną. Którzy nie wiedzą, co się stało z sąsiadem, co z Edwardem Gierkiem. Gdzie są książki Leonida Breżniewa, których nikt nie chce kupić? A co się dzieje z maszynami do szycia, które wszyscy chcą kupić? Tym, którzy nie wiedzą, że stoją w awangardzie zwycięskiego pochodu komunizmu, który leży na składach broni atomowej. Wreszcie tym, którzy nie wiedzą, że trzeba wiedzieć. Nikt nie składa żadnych życzeń, gdyż zapewne nie wiedzą również, że w Boże Narodzenie takowe się składa, a bydlątka wstające mówią ludzkim głosem. Zasyczał w zimnej ciszy samowar, ukrop nalewam w szklanki. Przy wigilijnym stole bez słowa świętują polscy zesłańcy. Na ścianach mroźny osad wilgoci, obrus podszyty słomą. Płomieniem ciemnym świeca się kopci słowem wszystko jak w domu. Słyszę z nieba muzykę i anielskie pieśni. Sławią Boga, że nam się do stajenki mieści. Nie chcę rozum pojąć tego, chyba okiem dojrzyczego, czy się mu to nie śni. Nie będzie tylko gwiazdy na niebie, grzybów w świątecznym barszczu. Jest nóż z żelaza przy czarnym chlebie, cukier dzielony na kartce. Talerz podstawiam, by nie uronić tego, czym życie się słodzi. Inny w talerzu pustym twarz schronił, Bóg się nam jutro urodzi. Król wiecznej chwały już się nam narodził. Kajtan nie woli, lud swój wyswobodził, brzmi wesoło, świecie cały oddaj ukłon Panu chwały. Na swoje życie jesteśmy razem, czegoż chcieć jeszcze, jutro przyjdzie zbawicie. Leży Jezu, moja perełko,
gdy świecy starczyło na noc, długo się czeka na niego, by jak co roku sobie nad ranem życzyć tego samego. Znów się urodzi, umrze w cierpieniu, znów dopali się świeca.